Tu as déjà entendu ce bruit quand tu étais dans un avion? Un genre de gémissement qui ressemble à un chien qui aboie? En réalité, ce n'est pas du tout un animal, et heureusement. Ce bruit vient d'un dispositif appelé PTU pour Power Transfer Unit. Le PTU est un mécanisme qui permet de transférer de la puissance hydraulique d'un circuit à un autre sans transfert de fluide, uniquement par couplage mécanique entre les pompes. Pourquoi? Parce qu'un avion comme un Airbus dispose de plusieurs circuits hydrauliques. Ces circuits alimentent des systèmes essentiels: les freins, les volets, le train d'atterrissage, les gouvernes de vol et autres. Mais quand un moteur est arrêté, par exemple au sol, certains circuits hydrauliques perdent leur source de pression principale. C'est là que le PTU s'active automatiquement. Il va permettre d'utiliser la puissance hydraulique d'un circuit encore sous pression pour aider l'autre. Et quand il fait ça, il émet ce fameux gémissement cyclique qui peut vraiment ressembler à un chien. Abonne-toi!